البدع والأهواء، أهل البدع العقائدية وأهل البدع السياسية. نقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب، كان فيقول البدع بيننا وبينكم. Saat boleh kita ulang lagi dengan buku yang lebih lengkap. Kalau murajaah, insya Allah kita murajaah sama-sama dengan buku yang lain, insya Allah itu baik. Iya, insya Allah. Kita lewati ini dulu sedikit-sedikit, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, sebelum masuk ke bab yang ke-24, pada pertemuan yang lampau kita melewatkan asar yang disebutkan oleh Imam Bukhari yang mengatakan qala al-Hasan wa kana al-qaumu yasjuduna 'alal imamah wal qalansuwah. Dahulu kala orang-orang itu biasa untuk sujud di atas sorban dan peci. Apa peci itu? Kopiah, ya, kopiah. Iya, songkok, iya. Wa yadahu fi kummih. Dan kedua tangannya ada di dalam lengan baju, mungkin sejuk atau panas, disembunyikan biar tidak terkena lantai yang panas atau lantai yang terlalu sejuk misalkan. Baik. Kenapa? Kalau itu kaitan ini bukan tujuh anggota. Boleh. Al-Habib mengatakan dalil-dalil yang ada dan praktek sahabat itu menunjukkan boleh untuk anggota badan itu tidak langsung kena tanah. Boleh ada penghalang seperti lutut kita tak langsung kena tanah. Baik. Asar ini diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah dalam Musannaf, juga Imam Abdul Razzaq dalam Musannaf. Baik, insya Allah asarnya sahih. Nah sekarang, iya. Bukan, maksudnya ini dipakai, iya, agak diturunkan sedikit, dimasukkan. Iya. Macam-macam anak-anak ditarik sedikit, dimasukkan. Kita piota. Ada tujuan itu tangan sejuk daripada panas. Iya. Jadi Malaysia boleh tasawur kan. Iya. Saya tak faham tu. Mana boleh faham? Oh iya. Zaman tu. Seperti ya, makanya disebutkan di dalam hadisnya di situ, Anas bin Malik mengatakan kunna nusalli ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, kami biasa salat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, fayadau ahaduna tarafas saub, kemudian salah seorang dari kami meletakkan ujung kainnya itu min syiddatil har, disebabkan karena cuaca yang sangat panas, fi makani sujud, di tempat sujud, agar keningnya tidak terlalu kepanasan. Atau kalau di beberapa tempat di Sleman, di Jogja, di pegunungan atau yang di Dieng itu memang airnya macam ais. Kalau kita sujud langsung sejuk, hidung sejuk, tangan sejuk, ya sudah kita lapik kain atau pakai sejadah yang tebal. Nah, itu boleh, tak mengapa. Iya, di Wonosobo itu sejuk sangat. Tulang gelek. Tulang gelek. Di Trenggalek, Jawa Barat, Jawa Timur, ya itu sejuk sangat. Memang kalau langsung kena ya macam pegang ais, tak sedang. Yang untuk menguatkan ini adalah bab berikutnya. Qala Al-Bukhari rahimahullah, al-babur rabi' wal ishrun, bab yang ke-24, as-salatu fin ni'al, salat di dalam alas kaki. Memakai apa alas kaki, slipper kah atau kasut dan sebagainya. Baik. Boleh juga stokin, terserah. Intinya adalah yaitu ini menguatkan bahwasanya tidak harus anggota sujud itu menempel dengan tanah, boleh dihalangi dengan alas kaki atau sejadah atau tikar dan sebagainya, atau mungkin malah di atas tilam itu, di atas kasur, tidak masalah. Karena dalil-dalil menunjukkan boleh, Nabi mempraktekkan, sahabat juga demikian. Kita baca hadisnya. Al-hadisus sadis wa samanun ba'da salasimi'ah, 386. Haddatsana Adam ibnu Abi Iyas, qala haddatsana Syu'bah, qala akhbarana Abu Maslamah Sa'id ibnu Yazid al-Asdi, qala sa'atu Anas bin Malik, saya bertanya kepada Anas bin Malik, akanan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusolli fi na'laihi,
apakah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam biasa sholat di dalam alas kaki beliau, dalam slipper sandal? Qala na'am. Anas mengatakan ya. Hadis ini muttafaqun alaih. Rasulullah pakai kasut. Iya biasa. Terutama apa? Masjidnya kan dari tanah, dari pasir, dari kerikil. Ada hadis tak pasal untuk syafal Nabi itu? Satu pun tak ada yang sahih itu, tak ada. Tak ada. Tak ada. Itu orang entah mimpi dari mana. Sholat pakai selipar boleh. Boleh. Hadisnya banyak, hadisnya mutawatir tentang itu. Tapi kalau Malaysia kena halau. Oh itu bahaya. Oh nanti dituduh. Pakai selipar, wah kena halau lah. Iya. Nanti dianggap pengotor. Siapa ni kotor? Iya. Nah, diriwayatkan dari Abi Hurairah, beliau mengatakan, "Shallan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hafiyan wa muntailan." Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah salat tanpa alas kaki, beliau juga pernah salat memakai alas kaki. Jadi tak masalah. Kalau mampu menghidupkan sunnah mungkin di rumah atau ketika salat di hutan atau di atas kapal, jayid. Kalau tidak ya bertakwa semampunya, jangan membuat orang terkejut nanti. Masalah. Malaysia. Boleh beza dengan kuk. Nak live ni dengan kuk lain. Apa? Nak live, apa ni nak? Iya. Nak. Betul. Nah kalau dengan hiza itu buku lalinya nampak. Kalau khuf itu buku lalinya tertutupi. Pakai selipar kita tu. Selipar kita tu. Boleh. Yang plastik. Itu boleh solat Jumat, solat biasa boleh. Boleh. Yang penting tidak membuat orang pening, enggak masalah. Kan itu selipat mandas. Tapi kalau Malaysia kena halau. Iya. Banyak sunnah yang orang belum paham. Kita kata kita ni belum sempurna dalam tanda lagi. Dia kata ajaran sesat. Tapi sunnah ini biasa dipraktekkan dalam situasi perang. Alhamdulillah waktu perang dulu lawan Kristen atau lawan orang Syiah Rafidhah, biasa memang sholat pakai alas kaki biasa. Kita sambil jaga atau sambil perang di mana ya tak akan kita lepas alas kaki, pakai aja. Bila solat atas tanah biasa. Iya betul. Terutama kalau musim dingin, siapa yang tahan langsung kakinya nempel, memang harus pakai kasut, pakai ini itu, pakai stocking double. Tapi Masjid Nabi pun kira beralaskan langit dan apa ni Alasnya adalah pelepah kurma untuk menahan panas matahari. Tapi kalau hujannya lebat, tembus di masa Tapi Nabi. bukan semua lah kan. Nah, di masa Umar sudah semakin baik. Nah, di masa Utsman makin kuat, makin bagus. Masjidnya tu beralaskan tanah. Tanah kerikil, istilahnya pakai kerikil dihamparkan. Okey, dari dia lupa. Ya mungkin dia dipukul-pukul biar paling tak agak apa namanya ya, rata sedikit. Nah, sebagian pakai kain untuk biar tidak terlalu sakit dan sebagainya. Sujudnya penuh mengerti. Iya. Okey boleh dikiaskan kepada kuk. Tak masalah, tak masalah. Boleh. Boleh. Boleh 3 hari kan? Iya. Sebagaimana dalam hadis Sofwan bin Asal, amarona Rasulullah SAW Allah nangzi akhifafana wa tasakhin salah satu ayat walayaliha fis safar. Rasulullah SAW memerintahkan pada kami untuk tidak melepaskan khuf dan tasakhin. Tasakhin adalah pembalut-pembalut kaki itu biar suam. Jadi stokin-stokin itu selama 3 hari 3 malam kalau safar. Wa yauman wa lailah indal hadar, sehari semalam kalau tidak safar. Jadi biasa memang sholat terus pakai itu. Boleh selama sehari semalam atau 3 hari 3 malam. Ya. Salibnya tu, salib ke atas kan? Ya, salib. Bila basah kaki ambil wudu, basah kaki. Basah kan? Iya. Salib ke atas kan? Yang penting kakinya sudah, yang penting sebelum itu kakinya sudah dicuci. Ya setelah itu tak perlu dilepas, wudu tinggal diusap, iya dicari. Sampai bawah, sampai kaki. Tak, atasnya aja alal khufain di atasnya. Ini keringanan, bawah tak perlu. Sikam dengan air. Satu balik. Nggak dibasah semua. Dan kita baca mengenal rawi-rawinya dulu. Di sini rawinya adalah Adam bin Abi Iyas. Beliau adalah Abul Hasan Al-Misri dari Mesir. Beliau Al-Asqalani. Asalnya beliau Baghdadi, kemudian pindah ke Mesir. Asqalani Palestin. Yang Mesir. Mesir pun Asqalani. Iya, Asqalan Mesir. Qala hadatsana Syu'bah Ibnu Al-Hajjaj Abu Bistam As-Sadusi Al-Wasiti Al-Basri Amirul Mukminin fil hadis. Akhbarana Abu Maslamah Sa'id bin Yazid Al-Asdi, beliau juga Basri, Siqah.
dari kalangan tabi'in. Qala sa'altu Anas bin Malik, Abu Hamzah Al-Madani Summal Basri. Jadi rawinya semuanya adalah Iraqiyun. Orang-orang Irak semuanya Basrah kecuali ada bin Abi Iyas, beliau Baghdadi Misri. Baik. Kemudian beliau bertanya kepada Anas, apakah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sholat di atas alas kaki beliau, dua sendal beliau? Anas mengatakan iya. Dan Anas bukan hanya lihat sekali-sekala, karena beliau mengatakan saya sholat bersama Rasulullah terus-menerus, kemudian sholat bersama Abu Bakar, kemudian bersama Umar, kemudian bersama Utsman. Tatkala Ali pindah ke Kufah, Anas tidak lagi bersama Ali, Anas di Basrah. Jadi selama 10 tahun menyertai Nabi, lihat bagaimana Nabi itu sering sholat pakai alas kaki. Makanya jawabnya iya, memang beliau sholat pakai alas kaki. Intinya apa? Yaitu boleh untuk kaki itu tidak langsung menempel dengan tanah. Dia ada pembalutnya atau ada apa itu ya, alas kakinya itu mungkin agar tidak kepanasan atau tidak kedinginan atau tidak terkena paku dan seterusnya. Nah, boleh langsung dipakai. Ini masuk dalam bab rukhsah, keringanan di dalam Islam. Boleh jadi melepaskan slipper itu susah, terutama kalau ada talinya barangkali ya. Kasut-kasut itu Kalau kena terpijak, ayam itu masuk lah. boleh dicuci atau diusapkan dengan apa ke tanah. Rasulullah mengatakan tanah berikutnya sebagai pencucinya. Sampai hilang bau. Ya diusahakan sampai hilang. Kalau tidak ya memang akan mengganggu orang. Kita dilarang mengganggu orang. Walaupun tai ayam tidak sampai najis tapi kotor, bau busuk, nanti mengganggu konsentrasi jelas. Tai kucing itu yang. Nah itu juga. Betul. Thayyib ilahuna wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan.